Lagi hamil tapi batuk, pilek, demam. Ini pastinya moms jadi risau banget ya. Aku harus ngapain nih? Harus apa supaya karena kan biasa moms takut minum obat. Nah, kita bahas yuk bersama saya Dr. Olive, spesialis Obgyn. Untuk moms yang emang usia masih awal kehamilan trimester pertama, sebenarnya untuk awal-awal apabila terjadi gejala seperti ini, yang penting banyak minum air putih, terutama kalau bisa yang anget ya, jangan minum es dulu, jangan minum gorengan dulu, minum air putih, boleh minum madu, terus boleh minum jahe anget, terus pakai sup, kuah-kuah yang anget, bubur yang anget, dan makan yang banyak, tidur yang cukup. Usahain bener-bener istirahat yang cukup, terus boleh mandi pakai air anget, usahain badan dalam kondisi anget, dan apabila memang benar-benar memerlukan obat, moms boleh minum paracetamol, itu untuk meredakan demam. Nah, untuk minum vitamin C ataupun mungkin vitamin-vitamin untuk meningkatkan daya tahan tubuh tuh boleh banget, vitamin D3, susu hamil boleh diminum, nutrisi vitamin-vitamin hamil juga tetap diminum. Nah, ketika kondisi moms udah lebih dari 3 hari tapi tidak kunjung membaik, moms boleh segera ke dokter terdekat ya, supaya dilihat apakah ada kemungkinan perlunya diberikan antibiotik atau enggak. Misal ternyata batuknya sampai berdahak warna hijau, atau ingusnya, pileknya sampai kental dan warna hijau, demamnya tidak menurun, terus tambah lama tambah demam. Nah, itu moms harus segera waspada, harus langsung segera ke dokter terdekat. Semangat ya moms, sehat reproduksi bersama saya Dr. Olive. Jangan lupa subscribe and share.